สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Yeˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ g'aꞈ mi laˇ-oˬ mehˍ, awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Caˇ puiˍ dawˬ puiˍ aˉ k'o taˇ zuhꞈ e sheˍ mehˍ le. Teˇ geh yeˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ aˉ sheˍ le, chaw paˇ paˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ. Chehˇ sha chehˇ-oˆ laˇ le. Chehˇ sha chehˇ-aw laˇ le, Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Caˇ puiˍ dawˬ puiˍ-oˬ laˇ. Caˇ-oˬ laˇ, awˬ maˇ caˇ-oˬ laˇ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ maˇ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le. Chaw paˇ paˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh yeˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Chaw paˇ paˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ gaˇ ve le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ YouTube hpawˇ kaꞈ gaˬ laˇ-oˬ law, 45 g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ law mehˍ le. กดถูกใจ te laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. สวัสดีครับ mehˍ le, gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le สวัสดีครับ Gaˬ la peuˬ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. Chaw paˇ paˇ ve awˬ chawˇ paˇ htaꞈ kaꞈ g'a gaˇ feuˉ piˇ-a heꞈ mehˍ le, pehˬ piˇ-a laˇ sheˍ le. Chaw paˇ paˇ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ hkawˇ kaˇ gaˇ ve mehˍ le. Oˬ le, gaˬ la chehˇ awˬ lawn awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ htawˇ, hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ aˉ hk'aˬ hk'e le le, nawˬ hui geh mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ le a. A lo yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ ceˇ le, chaw สามชัย teˇ taw hpawˇ kaꞈ, teˇ hkui teˇ hkui k'o teˇ pui ehˉ laˬ ve ceˇ. Gaˬ sheh kaꞈ teˇ pui luˉ laˬ-oˬ le, mvuhˇ hawˬ kaꞈ hpu-ehˍ te leh le. Yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nawˬ hui geh-oˬ. Hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ, nawˬ hui hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ sa taˇ feu taˆ laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e k'ai ve le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ maˇ laˬ laˇ le. Laˇ awˬ maˇ laˬ le, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve le, laˇ laˬ laˇ, laˇ maˇ laˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve laˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ ceˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ chehˇ-oˬ le naˍ le, hteꞈ nawˬ chaw k'aˇ. YouTube hpawˇ le, YouTube hpawˇ le, kaˇ daꞈ chehˇ-oˬ laˇ le, YouTube hpawˇ kaꞈ le. Oˬ le, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ jaˇ, awˬ maˇ caˇ-oˬ ceˇ, laˬ awˬ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˬ awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˇ ve kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saꞈ ca hkaˇ bon le. Hk'e k'ai le, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ, nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ sha paˍ ve yoˬ. Maˇ chehˇ sha k'o huiˍ ve, hehˉ tehꞈ ve. A lo, ca hkaˇ bon ve awˬ chawˇ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ กดไลค์ laˇ ve kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e le, gaˬ la awˬ lawn 119 g'aˇ gaˬ awˬ lawn saꞈ ca hkaˇ bon. Ha lehˬ ha k'a hpehꞈ piˇ nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ. Facebook hpawˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o le, gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˆ laˇ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Le, ha lehˬ puiˉ k'o maˇ maweh puiˉ ceˇ mehˍ le, beuꞈ suh beuꞈ kaˆ teˇ te a k'o pfuhˇ teꞈ hk'aˇ shawˍ-ehˍ ba-ehˍ k'ai ceˇ mehˍ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ. A shaꞈ g'uˇ suhˍ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ maweh ve le, saꞈ ca hkaˇ bon nawˬ hk'e taˇ feu piˇ mehˍ laˇ. Le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ le. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui shaꞈ caˬ hkaˇ bon 445 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. Shu chi ma ma nyi chehˇ ve nawˬ mehˆ hpfuhˇ k'ai sheˍ teˇ maˍ piˇ le. Naˬ kaꞈ yuˇ hkanˍ taˍ heˆ laˇ le. Naˬ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˇ hkanˍ heˆ le. Hk'e k'o, 17 chehˇ gaˬ law mehˍ g'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ le. Taˇ vaˇ k'oˆ ve, shu maˇ chehˇ leh ngaˬ teˇ tiˉ awˬ bawehˇ hk'aw chehˇ leh, hk'aw piˍ taˍ nyi jaˇ leh, mehˆ suhˍ naˍ oˉ k'oˍ naˍ laˇ ma. Hk'aw piˍ taˍ chiˆ ve nyi jaˇ le, taˇ vaˇ taˇ vaˇ nyi chehˇ leh. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le gaˬ la peuˬ k'o le, chaw pawˆ pawˆ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o, Facebook fan page hpawˇ awˬ lawn k'o kaꞈ le, shaꞈ caˬ hkaˇ bon a, muiˬ keu suhˍ ehˉ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve le, ha lehˬ ve le, muiˬ keu suhˍ ehˉ feu laˇ kaꞈ le. Muiˬ keu suhˍ ehˉ maˇ feu laˇ kaꞈ ha lehˬ ve le, nawˬ hui loꞈ la leh, nyi ma suhˍ haꞈ ehˉ maˇ k'o le, laꞈ naw peuˬ ehˉ juˆ taˍ laˇ k'o ha lehˬ ve le. Hk'e k'o, gaˬ la peuˬ k'o le, gaˬ la awˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ le, nawˬ maˇ heuˆ gaˇ le, shaꞈ caˬ hkaˇ bon a. Muiˬ keu suhˍ laˇ, nyi ma suhˍ laˇ, laꞈ naw peuˬ laˇ. Laˇ huˍ yaˇ awˬ chawˇ loˍ ve le. Le, hk'e k'o le, gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, nawˬ hui paˆ hpehꞈ chehˇ ve le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ sa taˇ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw pawˆ pawˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn ehˉ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ le. Nawˬ hui paˆ ve awˬ lawn kaꞈ chaw paˆ kaˇ feu laˇ le. Chaw paˆ ve awˬ lawn kaꞈ nawˬ hui paˆ kaˇ feu piˇ le, ngaˬ huiˉ ma awˬ kaꞈ lehˉ chehˇ leh, le chaw paˆ paˆ ve awˬ lawn ehˉ yuˬ cuˬ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto tzuhˬ laˇ ve awˬ ti lonˉ hpehꞈ ve le. รายการ awˬ meh kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve meh ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ le, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ le, shaꞈ caˬ hkaˇ bon a, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ haꞈ luˇ diˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, laꞈ sheh caˉ leh tawˇ yaw laˇ ve mehˍ le. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ le kaꞈ loꞈ la leh awˬ hk'e, kaꞈ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te ve hk'e te leh, ngaˬ kaꞈ puiˉ haˉ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'a dehꞈ a tcuhˉ, k'awꞈ maˇ caˉ laˇ mawˬ e ve nawˬ, hk'a dehꞈ a tcuhˉ maˇ chehˇ sha daꞈ k'ai laˇ ve le, yaꞈ nyi oˇ ve teˇ g'aˇ chehˇ sha piˇ mehˍ laˇ. Shawˉ k'o, laiˉ kaꞈ teˇ k'o kaˇ maˇ te law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ kaˇ g'a k'awꞈ te sheˍ le, shawˉ kaꞈ teˇ nyi le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˬ nyi gaˬ oˬ le, a lo vaiˇ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ 5 ha pa meˍ ha pa awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi lehˬ 12 nyi gaˬ oˬ mehˍ, shaꞈ caˬ hkaˇ bon. Yaꞈ nyi awˬ nyiˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh, cawˬ hk'awꞈ 2022 hk'awꞈ la hk'awꞈ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ le, shaꞈ caˬ hkaˇ bon a, awˬ yanˇ awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ te 9 naˍ riˍ ve awˬ kaˬ lo le, teˇ haˉ le le mawˬ daꞈ chehˇ ve mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve hk'e k'o, hk'aˬ nyiˇ hpawˇ awˬ tcuhˉ ceh tawˆ chehˇ ve le. Nyiˇ hpawˇ tawˆ chehˇ ve le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook le page, Facebook Hi Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e te leh, teˇ hpawˇ law k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ geh mawˬ daꞈ chehˇ ve YouTube hpawˇ lo le, Lahu Voice Thailand le. Htaiˇ miˬguiˬ ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ awˬ hpawˇ na leh le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le awˬ chawˇ te daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hk'e teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chaw ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ yehˬ k'a Laˇ huˍ k'oˆ laˇ k'o, Laˇ huˍ teˇ huˍ tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ shaꞈ caˬ hkaˇ bon a, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn laiˉ law yuˬ laˇ ve yoˬ le. Le hk'e k'o, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve naˉ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ le. Peuˬ taˉ k'o kaꞈ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ โควิด 19 le, le chi ve awˬ lawn kaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ aˉ k'o kaꞈ le shaꞈ caˬ hkaˇ bon a, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ laiˉ law k'awꞈ yuˬ veu laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ zuhꞈ e sheˍ le teˇ geh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ le meuˇ hk'a geh teˇ geh naˉ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ kaˇ hk'awꞈ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ htawꞈ ehˉ g'a cawˬ ve. Hk'e te leh kaˇ hk'awꞈ nawˉ mui ve teˇ moˍ kaˇ haꞈ piˇ maˇ tsuhꞈ ve law k'o hk'aˬ hk'e te ceˇ naˉ, meuˇ a k'oˆ ve le. Hk'e k'o teˇ hkui chi ve awˬ lawn k'awꞈ la leh na tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎจราจร te yaꞈ ve law k'o, aˉ hk'aw hpawˇ ใบสั่ง gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, meuˇ hpuˇ maˇ ca keu ve law k'o, le taˇ nyu suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo หมายสาร yuˬ leh aˉ hk'aw hk'a gaˬ ca taˆ hpehꞈ la k'oˆ law mehˍ. Nawˬ kaꞈ chi k'ai. Hk'e k'o le, meuˇ hpuˇ g'a ca keu ve ceˇ le, laiˉ g'aˇ dawˇ ve teˇ chi maˇ heˆ, hpa siˉ tawꞈ g'a oˇ hk'e ceh yoˬ dawˇ ve maˇ heˆ law mehˍ. Shu a yiˇ te tuˬ law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw หมายสาร gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'a caweh shuꞈ shaꞈ la ve yoˬ le. Shaꞈ caˬ hkaˇ bon aˉ hk'aw le, suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˉ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ ve chaw awˬ yanˇ shu jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ hkui chi ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ la leh teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e te leh le shaꞈ caˬ hkaˇ bon a, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn heˆ le k'oˆ k'o le, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw k'ai tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ ve mehˍ le. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo faˍ taˍ cawˇ ve suhˍ a naˍ awˬ lawn kaꞈ le. Hk'e te leh le, oˇ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ, สปสช. hpawˇ le, บัตรประชาชน teˇ maˬ ceh tiˉ le, aˬ ma aˬ ma awˬ ta yehˇ g'a ve le k'oˆ ve awˬ lawn le. Hk'e te leh, hpu shi ca haˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw chaw hk'awˇ chaw naˆ kaꞈ pehˇ a law k'oˆ ve naˉ le, teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ la leh na k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ pui te lawˬ le teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o sa taˇ chi awˬ lawn maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh a, yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e le mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ laˇ, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e le naˍ le, chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaˇ gaˇ ve le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Nawˬ geh hk'aˬ hk'e le yaꞈ puiˉ teˇ hkui k'awꞈ haw jaˇ le, sheh mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ le. Mvuhˇ hawꞈ kaꞈ laˬ ve, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui teˇ k'o peuˬ oˬ laˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ haw ve ceˇ le, yehˬ hk'aw chehˇ leh haw ve aˉ k'aꞈ k'o gawˬ lehˬ cawˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh a, hpehꞈ chehˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ k'aˉ suh ngaˬ hui g'aꞈ nyi ve law k'o le, shaˍ caˬ hkaˇ bon shawˉ pawˍ 13 nyi yoˬ le. 13 nyi chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Shawˉ pawˍ 13 nyi le. Chi htaꞈ pa taw 13 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, shaˍ teꞈ taˍ leh faˍ taˍ cawˇ ve laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la puiˉ ve, a ma maˇ le. Iˉ kaˆ luˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htuꞈ ve le, miˬ paˆ ve, miˬguiˬ yawˆ ce la ve chi teˇ hpaˍ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ g'a g'aꞈ na ve naˉ, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˇ hui awˬ to kaꞈ gu hehˇ gu faˍ leh le, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chi ma ma maˇ g'a hpuˇ tuˬ naˉ le, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw naˆ mehˍ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi shaˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve a 60% hk'e cawˬ taˍ law mehˍ le. Maˇ awˬ ve lehˬ le, แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน le, จังหวัดน่าน พิษณุโลก ceˇ le, เพชรบูรณ์ leh จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ le, teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi taˍ leh le, 15 nyi hk'a gaˬ le mvuhˇ yeˬ 60% taˍ leh 70% hk'e cawˬ ve ceˇ mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le, hk'e k'o shawˉ pawˍ 13 nyi วันพืชมงคล awˬ nyi awˬ hk'aw lo, chi hk'awꞈ ngaˬ hui mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ peu eˬ ve yoˬ, kaꞈ lehˬ aˉ ve yoˬ le. Hk'e te aˉ k'o shawˉ pawˍ law k'o, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ nyi yoˬ mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ law k'o mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ e ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ceh tiˉ g'a haw aˉ tuˬ yoˬ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Teˇ pawˆ shawˉ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ e laˇ k'o lehˬ gawˬ lehˬ, nyi ma kaꞈ gawˬ lehˬ, awˬ to kaꞈ gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ k'o, hk'e kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ e awˬ ve le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˇ maˇ laˬ la ve le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ teˇ hk'awꞈ le aꞈ kehˉ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ceˇ, 3% hk'e le, maˇ taˆ la law ceˇ le. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ tuˉ k'o le, ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, peuˬ laˬ ve mvuhˇ guˇ yaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ cawˬ hk'awꞈ chi le. Le peuˬ laˬ ve awˬ ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ. Teˇ pawˆ laˬ ve le hk'e k'o, te caˇ meuˍ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ha lehˬ ve le mvuhˇ yeˬ laˬ k'o le, te taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ daꞈ la uiˍ la ve le saˍ ca hkaˉ bon a. Yoˬ laˇ, nawˬ mawˇ kaꞈ daꞈ la-oˬ laˇ. Maˇ k'awꞈ gaˬ leh maˇ k'awꞈ suhˍ sheˍ mehˍ le sawˇ. Hpaꞈ nyi k'o teˇ k'awꞈ suhˍ yoˬ hehˉ. Le hk'e k'o le, hpaꞈ nyi k'o k'awꞈ maˍ laˇ le, hk'aˬ hk'e awˬ ve mawˇ te keu aˉ ve daꞈ hpawˇ chehˇ-oˬ le naˍ, maˇ heˆ leh hkaˉ kaꞈ-oˬ le naˍ le. Hk'aˬ hk'e le naˍ le, a moˍ nyi nyi le. Hk'e k'o, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ kaꞈ na k'ai peuˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui saˍ ca hkaˉ bon le. Yaꞈ nyi neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve aˉ naˍ naˍ buˬ lonˉ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ awˬ nyi 12 nyi awˬ hk'aw lo ve sa taˇ yoˬ le. Le awˬ bon jaˇ le. Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kanˉ te a ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh teˇ geh nyi k'ai sheˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ k'awꞈ nyi nyi leh aˉ nyi htaˇ hkiˉ k'awꞈ maˇ law mehˍ ve nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ nyi chi k'awꞈ taˆ la ve le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e aˉ nyi htaˇ hkiˉ kaꞈ k'awꞈ maˇ law. Hk'e k'o yaꞈ nyi tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e hiˉ 19 g'aˇ cawˬ la le. Hiˉ 19 g'aˇ, hiˉ hpaˇ 19 g'aˇ le. Awˬ meuˍ g'aˇ k'awꞈ gaˬ la law mehˍ le. Hk'e k'o chi maˇ ve chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ kaꞈ Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo mehˍ le, awˬ baˬ miˬ laˬ k'awꞈ la ve chi shehˆ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law le. K'oˆ gaˇ ve awˬ baˬ miˬ ve la ve chi shehˆ g'aˇ ceh cawˬ ve yoˬ ce le. Hk'e k'o chaw naˬ le chi hk'awꞈ hk'a peu-eˬ tehˆ g'a ve awˬ 229,000 leh awˬ hk'e hiˉ ha leh nyiˇ g'aˇ gaˬ law le. Hk'e k'o hk'e chaw suhˍ ve kaꞈ 59 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Te te leh awˬ g'aˇ kaꞈ i k'ai 7613 g'aˇ gaˬ law le. A puiˉ chi awˬ hk'aˬ leh maˇ chehˇ sha leh, hk'e k'o hk'e meuˇ leh awˬ chawˇ g'a te laˇ ve le. Hk'e k'o chaw suhˍ ve kaꞈ 59 g'aˇ lo le yaꞈ nyi le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˆ 7000 g'aˇ hpaˇ awˬ lawn le chaw suhˍ ve kaꞈ le. A naˍ โควิด htaꞈ pa taw naˉ le awˬ kaˍ nyu ve a naˍ maˇ heˆ heˆ mehˍ le. Kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawꞈ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ ve lehˬ, chaꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ maˇ heˆ naˍ maˇ suhˍ le saˍ ca hkaˉ bon teˇ nyi le le kaꞈ suh chehˇ ve le. A chi ma toˉ k'o maˇ cawˬ hehˉ le mawꞈ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ ve le teˇ nyi pon teˇ nyi le. Htaˇ law k'o hk'e naˍ baꞈ teˇ teh ve le mawꞈ htawꞈ kaˇ gu daꞈ suhˍ ve a. Chi teˇ hkui naˍ baꞈ teˇ a maˇ k'awꞈ teh-oˬ le naˍ. Chi teˇ hkui โควิด teh le. A ma te le k'oˆ k'o โควิด hpehꞈ ve pa taw leh chi caꞈ pawˆ toˇ e guiˇ toˇ e maˇ gaˬ leh le. Le laiˉ g'aˇ law k'o maˇ guiˇ toˇ gaˬ-oˬ ve le โควิด aꞈ kawˆ ve le. Guiˇ toˇ tuˬ hpu kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ ve oˬ le hpehꞈ haˍ ve chi teˇ maˬ yoˬ le. Le guiˇ toˇ gaˇ kaꞈ hpu maˇ cawˬ law k'o, k'e maˇ gaˬ ve a leh saˍ ca hkaˉ bon a. Chi maˇ heˆ le chi teˇ haꞈ leh, le hk'e k'o ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve k'awꞈ nyi a nyi sheˍ le. Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ nyi a nyi sheˍ le saˍ ca hkaˉ bon le. Le hk'aˬ hk'e le naˍ, yaꞈ nyi ca vaꞈ ciˇ maˬ le hk'aˬ hk'e le naˍ le chaw kaꞈ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Ciˇ mehˍ ve kaꞈ yaꞈ nyi, ciˇ mehˍ ve teˇ k'o hk'e ciˉ k'awꞈ taˆ la ve shuˍ law ciˇ mehˍ kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi 76 g'aˇ law mehˍ le. 76 g'aˇ chi hk'e PCR tehˆ g'a ve teˇ moˍ ceˇ le. Hk'e k'o ATK tehˆ g'a ve kaꞈ 1691 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o a laˬ hk'e 1700 hpaˆ hk'e cawˬ law mehˍ. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ ve shawˍ laˇ k'o hk'e k'o yaꞈ nyi chaw suhˍ ve kaꞈ shehˆ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Le chaw kaꞈ shehˆ g'aˇ suh ve ceˇ le yaꞈ nyi ceˇ maˬ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ kehˉ lehˬ daꞈ la hpawˇ chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Teˇ ca vaꞈ le le kaꞈ hk'e te leh, mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ la-oˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaˇ ehˉ-oˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ la puiˉ law le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faˍ chehˇ mehˍ le. โควิด k'oˆ ve chaw le, neˇ hui shaˍ tiꞈ maˇ te ve law k'o le, chaw aꞈ maˇ leuˆ k'oˆ ma shaˍ ca hkaˉ bon. Hpehꞈ sha paw sha haˍ g'awˇ ve hk'aˬ hk'e ve aꞈ maˇ leuˆ le. โควิด hpehꞈ laˇ leh awˬ hk'e haˍ g'awˇ yaˇ maˇ k'oˆ, hpehꞈ sha paˍ maˇ k'oˆ, hk'a shuˍ hpehꞈ la ce, teˇ htaiꞈ tiˉ le. Le โควิด chaw, chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ aˉ yaˇ kaꞈ maˇ leuˆ ce mehˍ le. A shu kaꞈ maˇ faˍ ve law k'o hpehꞈ g'a ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hkeh ciˇ haiˇ viˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai loˬ. Ciˇ haiˇ viˇ kaꞈ yaꞈ nyi lehˬ ciˉ k'awꞈ taˆ la mehˍ le. Ciˇ mehˍ kaꞈ ciˇ haiˇ kaꞈ yaꞈ nyi ciˇ haiˇ awˬ kaꞈ PCR tehˆ g'a ve 14 g'aˇ cawˬ law le. 14 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo taˍ ca vaꞈ k'awꞈ la ve nyiˇ g'aˇ ciˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e chaw suh maˇ cawˬ law le, PCR hpawˇ tehˆ ve taˇ chi yehˬ teˇ g'uiˬ chehˇ ve kaꞈ suh ve maˇ cawˬ law. Yaꞈ nyi hk'e te leh ATK tehˆ ve teˇ k'o 728 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o ciˇ haiˇ ve chi hk'a peu-eˬ k'awꞈ nyi k'o, chaw suh maˇ cawˬ law. Suhˍ ha g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ceˇ haiˉ hpawˇ hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve, chi k'o piˇ, a piˇ teˇ moˍ chi caˬ vuiˬ caˇ maˇ haˆ ceˇ maˇ k'oˆ laˇ k'o, ceˇ haiˉ awˬ kaꞈ a hpui meuˇ hk'aw 151 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Mehˍ sehˉ awˬ 26 g'aˇ, mehˍ ceh 82 g'aˇ, hpaˇ awˬ 45 g'aˇ, viˉ paˍ paˇ 25 g'aˇ, mehˍ suhˍ 53 g'aˇ, mehˍ faˉ lonˉ 10 g'aˇ, ceˇ hkawˉ 55 g'aˇ, ceˇ sehˉ 28 g'aˇ, เวียงชัย 64 g'aˇ, พญาเม็งราย 29 g'aˇ, เทิง yawˇ la law mehˍ le เทิง 43 g'aˇ, เวียงแก่น 14 g'aˇ, แม่ลาว 28 g'aˇ, ป่าแดด 18 g'aˇ le, เวียงเชียงรุ้ง 34 g'aˇ, ขุนตาล 10 g'aˇ leh hk'e ดอยหลวง 15 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ le, ceˇ haiˉ hpawˇ naˉ yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ yawˇ la awˬ lawn le chaw suh ve kaꞈ maˇ cawˬ law le, a nyi yaꞈ nyi le ceˇ haiˉ hpawˇ chaw le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo toˉ k'o cawˬ heˍ le shaˍ ca hkaˇ bon a, shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ hk'e teˇ nyi le le kaꞈ cawˬ chehˇ sheˍ law mehˍ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ na luꞈ la ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Miˬ tcuhˉ hpaw ve awˬ lawn le. Hk'e k'o, a hpeu แม่สอด จังหวัดตาก hpawˇ toˉ k'o hpaw law. Hk'e te leh ma mvuhˇ miˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ la ve kaꞈ nyiˇ pfuhˆ haꞈ yuˬ law mehˍ. Teˇ pfuhˆ law k'o lawˇ teˇ pfuhˆ htaˇ peuˬ laˇ ve 10 nyi htaˇ teˇ pawˆ leh 11 nyi teˇ pawˆ law. Hk'e k'o awˬ lawˉ teˇ pfuhˆ chaw 200 g'aˇ hpaˆ ceˇ. Hk'e te awˬ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ 300 g'aˇ hpaˆ haꞈ yuˬ g'a oˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le kanˉ te caˇ paˍ chaw loˍ ve. Chi htaꞈ pa taw le แม่สอด hpawˇ miˬ tcuhˉ hpaw leh le ma mvuhˇ miˬ chaw kanˉ te caˇ la ve htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ awˬ naˆ tsuhˇ vaˆ si nyiˇ g'uꞈ g'a juˇ a ve ceˇ. Le hk'e k'o mvuhˇ miˬ tawˍ mvuhˇ miˬ caˉ daꞈ leh laˬ ve hk'aˇ suh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh g'a te loꞈ la ve naˉ. Le MOU te daꞈ taˍ ve hk'aˇ suh naˉ กรมแรงงาน hpawˇ le hk'e k'o mvuhˇ hpawˇ toˉ k'o hpaw law. Yaꞈ hk'aˇ le Laˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ maˇ k'oˆ le nuˇ awˬ mehˍ sehˉ awˬ taˍ chi liˇ cuˬ le nuˇ kaꞈ maˇ hpaw heꞈ law. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ma mvuhˇ miˬ paˉ awˬ ve taˍ haˉ le maꞈ poˍ lonˉ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ paˉ awˬ ve mehˍ sehˉ awˬ ve kaꞈ jeˬ daꞈ chehˇ law le gaˬ laˇ tuˬ ve hkawꞈ ha pa ha pa suhˉ law k'o hpaw g'a tuˬ awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ. Le hk'aˬ hk'e kaꞈ sa taˇ le hk'a dehꞈ nehˆ naw ve teˇ pawˆ g'a k'awꞈ law na ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui toˉ k'o maˇ hpaw sheˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ le miˬ tcuhˉ hpawˇ caˉ daꞈ ve naˉ le sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ a ciˉ g'a k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le shaˍ ca hkaˇ bon a chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le สปสช. hpawˇ kaꞈ le awˬ hk'aˇ gu taˍ ve lehˬ le บัตรประชาชน teˇ maˬ ceh tiˉ teˇ ceuˬ le le awˬ ta yehˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ. Laiˉ g'a k'oˆ ve บัตรทอง mehˆ oˬ, บัตรทอง te a ve maˇ moˍ, yehˇ maˇ g'a hehˉ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e hehˉ le shaˍ ca hkaˇ bon a บัตรทอง chi a yehˇ ve le awˬ tehˬ tehˬ k'o บัตรทอง maˇ yehˇ kaꞈ moˍ ve mehˍ le. Maˇ awˬ ve chaw neˇ hui ve บัตร le mehˆ mehˆ law k'o kaꞈ บัตร maˇ k'awꞈ ka law k'o neˇ hui ve บัตร หมายเลข tawˇ g'a law k'o naˉ 13 mehˆ ve oˇ ve tawˇ g'a law k'o oˇ ve k'oˆ piˇ k'o hpehꞈ ve le. Hk'e k'o บัตรประชาชน teˇ maˬ ceh tiˉ kaꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ ta yehˇ hpehꞈ k'ai tuˬ k'oˆ a ve naˉ. Le hk'e k'o บัตรทอง peuˬ laˇ htaˇ te a ve mehˆ awˬ kaꞈ yaꞈ piˇ ceh teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ suhˉ k'awꞈ te tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Hk'e k'o บัตรประชาชน chi yuˬ leh le nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo nawˬ hui บัตรทอง siꞈ g'a ve naˉ yehˇ kuiˬ awˬ te le หน่วยปฐมภูมิ k'oˆ ve chaw อนามัย teˇ kaˬ le le k'oˆ laˇ shaˍ ca hkaˇ bon a le สถานีอนามัย teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo yehˇ hpehꞈ ve ceˇ บัตร teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ yehˬ g'uiˬ ve suhˉ yuˬ naˆ hk'aw hpi maˇ k'oˆ suhˉ dawꞈ law k'o le ใบส่วนตัว teˇ hpaˍ g'a cawˬ heꞈ law le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve law k'o le หน่วยปฐมภูมิ k'oˆ ve le โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล k'oˆ ve le oˇ ve law k'o teˇ kaˬ le le kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve ceˇ. Le chi kaꞈ awˬ hk'ehꞈ k'awꞈ teh a ve law mehˍ le. Teˇ kaˬ le le k'oˆ ve naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le k'oˆ ve maˇ heˆ law le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve le. K'o laˬ htaˇ k'o ngaˬ hui อนามัย k'oˆ ve k'o le, viˉ nyi hpaˍ, สถานีอนามัย le teˇ hkui awˬ hk'e โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล k'oˆ leh oˇ ve teˇ kaˬ le le chi teˇ hkui awˬ hk'e ใบส่วนตัว maˇ loˍ le, ใบส่วนตัว maˇ loˍ ve k'o, neˇ hui k'ai kaꞈ le k'o laˬ htaˇ k'o maˇ yuˬ k'ai k'o hpu g'a peuˬ ve hk'e ve hk'e chi hk'e maˇ peuˬ tuˬ loˍ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o te sha ve naˉ ใบส่วนตัว kaꞈ maˇ loˍ ve naˉ le chi ve ceh k'o le. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve โครงการคนละครึ่ง ngaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ mehˍ k'awꞈ taˍ tuˬ ceˇ laˇ hk'aˬ hk'e ceˇ le a cawˬ ceˇ laˇ k'oˆ leh na laˇ ve le. โครงการคนละครึ่ง ngaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ chi le chi teˇ hkui ครม. awˬ hk'aw lo maˇ jeˬ chiˆ sheˍ ve yoˬ. Cawˬ tuˬ na maˇ cawˬ tuˬ na le hk'aˬ hk'e ve chaw mvuhˇmiˬ ve hpu cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a nyi sheˍ ceˇ saꞈ ca hkaˇ bon le. Hk'e k'o hpu cawˬ law k'o, te tuˬ laˇ le, hk'aˬ hk'e naˍ le chi ve kaꞈ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ kaꞈ le, hpu g'a chiˇ maˇ jaˇ ve naˉ, jeˬ kaꞈ cha maˇ ve hk'e k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ law k'o kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a caˇ tuˬ te piˇ chehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ chi kaꞈ g'a k'awꞈ law nyi chehˇ sheˍ k'oˆ lo le. G'a maˇ te le k'o, yawˇ hui kaꞈ jeˬ daꞈ chehˇ law le. Jeˬ daꞈ leh awˬ hk'e hpehꞈ k'oˆ hpehꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ cawˬ ve naˉ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e jeˬ daꞈ ve teˇ htaꞈ gaˬ chehˇ ve law le. Jeˬ daꞈ leh awˬ hpu cawˬ leh le te hpehꞈ ve law k'o naˉ le, le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ le ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ le hpu maˇ cawˬ law k'o le, hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ nyi a heꞈ ve le chaw. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ hto laˇ maˇ g'a heꞈ law le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ g'a law na ve naˉ le saꞈ ca hkaˇ bon le. Le sa taˇ le tawˆ la ve hk'a suh g'a law na ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le chi teˇ law htaꞈ k'awꞈ loꞈ e yoˬ le saꞈ ca hkaˇ bon. Hk'a peu-eˬ le naˍ le chi kaꞈ le, le ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo lehˬ saꞈ ca hkaˇ bon, gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi le 17 nyi cawˇ ve ngaˇ ha pa awˬ hk'aw lo le cawˇ yehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le a รัฐบาล ve liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ maˇ k'oˆ le, เอกชน ve liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ taˍ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ teˇ naꞈ g'a gaˆ tuˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ le ngaˇ naˍ liꞈ hkawehˇ k'o g'a tuˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o maˇ g'a miˇ le. Ngaˇ naˍ liꞈ maˇ heˆ k'o ngaˇ naˍ liꞈ hkawehˇ haˉ g'a pawˆ tuˬ le. Mehˆ hk'e nehˬ tehꞈ leh haˉ g'a te caˉ leh k'ai g'a ma te le k'o k'o, teˇ naꞈ maˇ heˆ law k'o kanˉ pehˇ jaˇ ve le, kanˉ hk'aˇ te ve k'ai maˇ gaˬ ve. Chi htaꞈ pa taw le, teˇ pawˆ lehˬ g'a gu heh law le peuˬ laˇ htaꞈ k'o bawˬ ve, meuˇ a ma tu ve le hkawꞈ naˍ liꞈ a suh tu ve le. Hkawꞈ naˍ liꞈ hkawehˇ tu kaꞈ g'a miˇ aw le. Teˇ g'uiˇ k'ai k'o g'a miˇ sheˍ ve teˇ pawˆ k'o maˇ hpehꞈ awˬ meh oˇ hk'e te laˇ k'o le. Liꞈ yehˬ hpaw laˇ k'o a lo mawˬ htawꞈ kaˇ maˇ jaˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ k'awꞈ cawˇ ve le saꞈ ca hkaˇ bon a. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o kaˇ cawˬ ve yehˬ law k'o kaˇ teˇ hpaˍ teˇ yaˇ laˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ nehˆ ve htaꞈ pa taw naˉ hk'e k'o le teˇ naꞈ saiˉ g'a tu ve yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ taˍ hpaw laˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ pa awˬ e laiˉ g'a k'oˆ ve haˆ tcuhˉ hpaw laˇ dawˇ maˇ tawˆ-o ceˇ. Yaˇ hk'aw teˇ chehˇ ve โทรศัพท์ teˇ liꞈ ve, เกม teˇ liꞈ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'a k'awꞈ k'oˆ ve, oˇ ngaˬ yaˇ maˇ k'ai tcuh gaˇ e hkoˇ ve ka pehˇ a heꞈ dawˇ hkiˉ a ceˇ le. Le hk'aˬ hk'e kaꞈ le g'a chi nyi tehˆ nyi ve yoˬ le hk'aˬ hpawˇ. Hk'e to naˍ le. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ maˇ shuˍ daꞈ law le. Teˇ kaˬ kaˬ law k'o awˬ hk'e nyiˇ moˍ te hiˉ ve law mehˍ le. Nyiˇ moˍ te hiˉ ve law. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ taˇ teˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ hiˉ kuiˬ ve liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hk'a suhˍ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ yaˇ kaꞈ ngaˬ yaˇ chi shehˆ kaꞈ hiˉ ve k'o, hk'e k'o teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ law le. Shehˆ kaꞈ shehˆ kaꞈ kaꞈ le. Hk'e kaꞈ le 17 nyi law k'o liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ geh hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ toˉ k'o hpaw law. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve maˇ hpaw heꞈ naˉ le 17 nyi htaˇ teˇ geh taˍ hpaw a k'oˆ ve law le. Saꞈ ca hkaˇ bon a, hpu suh kaꞈ ca haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ ceuˬ lehˬ chaw hk'awˇ kaꞈ pehˇ a law mehˍ. Hk'e k'o yehˬ miˉ hk'a dehꞈ hoˆ chehˇ le, aˉ hk'aw kaꞈ le. Chi teˇ ceuˬ ve chaw hk'awˇ chaw awˬ tehˬ tehˬ chaw hk'awˇ maˇ heˆ. Mui a chiˇ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ kanˉ maˇ cawˬ ve a pa taw leh awˬ hk'e shu a ca dawˆ caˇ ve teˇ moˍ. Chaw hk'awˇ ca dawˆ yuˬ ve le. Dawˆ yuˬ ve. Oˇ saiˍ mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ hk'e k'ai leh ca dawˆ yuˬ ve law le yaˇ. Oˇ ve le mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ hk'aw lo hpu kaꞈ hk'aˬ maˇ heˆ g'a kaꞈ maˇ heˆ lo nyiˇ hinˉ ngaˇ baˬ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ a k'awꞈ na piˇ a ma te hk'e te le k'oˆ piˇ leh yawˇ k'oˆ leh kanˉ maˇ g'a te leh hpu maˇ cawˬ leh caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh te ve k'oˆ ve law le. Hk'e k'o shu mawˇ toˉ k'o taˇ ca hk'awˇ le maˇ g'a caˇ k'o lawˬ caˇ kaꞈ tcuhˉ daꞈ le saꞈ ca kaˇ bawˬ le. Le hk'awˇ ve chaw, chaw hk'awˇ k'oˆ laˇ k'o awˬ meh maˇ daꞈ le teˇ yanˇ le. Maˇ bawˬ tehꞈ tehꞈ k'o awˬ hk'e kanˉ awˬ cawˬ ve yoˬ le. Maˇ bawˬ tehꞈ tehꞈ k'o kanˉ teˇ k'o cawˬ chehˇ ve hk'e kaꞈ, kanˉ te ve teˇ kaˬ kaˬ lo k'o g'aˇ hpfuhˇ i jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaiˇ chaw chi maˇ te gaˇ ve k'o hk'e k'o, oˇ ve teˇ g'uiˬ chi ngaˬ hui kaꞈ k'o maˇ g'a naˉ le hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o hk'e kanˉ maˇ cawˬ ve a anˇ ve le yaˇ. Bawˬ ve naˍ le maˇ cawˬ ve naˍ le. Shu ve nyi ma hk'aw lo e leh nyi ma g'a leh le. Nyiˇ hinˉ ngaˇ ha baꞈ ceh ve dawˆ yuˬ leh awˬ leh meuˇ k'o k'awꞈ yuˬ g'a law k'o chi ve awˬ hk'e htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve le. Yawˇ hui yehˬ k'a awˬ kaˍ awˬ meh luˬ ve naˉ hk'e k'o maˇ daꞈ le. Maˇ g'a caˇ tehꞈ tehꞈ k'o lawˬ caˇ kaꞈ le shu haꞈ k'aˉ k'o caˍ laˇ aw le. Mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ kaꞈ maˇ yaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ le hk'awˇ caˇ ve shu mawˇ hk'awˇ dawˆ yuˬ ve chi lehˬ le, Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˇ kaꞈ yaꞈ ve htaꞈ pa taw le, shu yuˬ g'a k'o le htawnˍ hk'aw g'a mui ve yoˬ le, htawnˍ hk'aw g'a mui ve yoˬ mehˍ le. Htawnˍ hk'aw g'a ca chehˇ caˇ ve naˉ le, htawnˍ hk'aw k'oˆ ve a shu kaꞈ maˇ chehˇ gaˇ mehˍ le. Le a ma te le k'oˆ k'o, nyi haˉ te gaˇ ve k'ai gaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ k'ai maˇ gaˬ k'oˆ ma saꞈ ca hkaˇ bon. Htawnˍ k'oˆ ve awˬ toˉ k'o g'a caˇ awˬ yaꞈ k'aˇ htawnˍ k'oˆ ve chaw le, shu te yaꞈ ve le chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haw kaˬ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve k'oˆ ma. Htaiˇ hkawˇ chi tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ ve law เรือนจำ k'oˆ ve htawnˍ aꞈ le. คุก kaꞈ k'oˆ ve naˉ hk'e kaꞈ tehꞈ tehꞈ k'o yawˇ เรือนจำ k'oˆ ve, เรือนจำ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ paw le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ haw leh dawˇ suhˍ gaˇ suhˍ kuiˬ yehˬ k'oˆ ve law k'oˆ ve, เรือนจำ le. Dawˇ suhˍ gaˇ suhˍ la tuˬ ve naˉ, oˇ kaꞈ chehˇ la k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ k'awꞈ nyi ve a loꞈ ehˉ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la k'awꞈ k'awꞈ loꞈ e, tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ e, oˇ hk'e maˇ tawˆ g'a puiˉ chaw oˇ hk'e kaꞈ cawˬ ve law le. Mvuhˇmiˬ awˬ liˇ aꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te yaꞈ chehˇ ve oˇ hk'e ve naˉ. Awˬ lawn teˇ pawˆ te yaꞈ tuˉ k'o hkawˇ hpiˇ kaꞈ a ciˉ yuˬ yaw laˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ te yaꞈ le yuˬ g'a ve law k'o lehˬ hkawˇ hpiˇ lehˬ shaˍ te k'o shaˍ taˆ e ve teˇ yoˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o hk'e kaꞈ maˇ yiˇ maˇ te le. Tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ taˍ nuˬ kaꞈ maˇ nyi gaˇ-oˬ ve naˉ. K'awꞈ nyi bvuhˆ e ve laˇ. A teˇ nawˬ meh k'awꞈ loꞈ laˇ law le k'oˆ k'o htaˇ ngaˬ oˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ca yuˬ tawˆ piˇ leh le, ca suh hk'awꞈ leh naˉ. A teˇ chi hpaˇ k'awꞈ loꞈ laˇ law k'o hk'e k'oˆ piˇ ve ma. Le laˬ hk'e jaˇ neˬ g'a k'oˆ ne. Le hk'e k'o le shaˍ ca kaˇ bon a sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย กฎจราจรทางบก hpawˇ k'oˆ ve naˉ, chi kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aw kuiˬ ve yoˬ le shaˍ ca kaˇ bon a. Taˍ yehˇ k'ai-oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi ve chaw yaˇ ehˉ a shaꞈ hk'awꞈ hk'awꞈ hawˉ ve kaˇ hk'aw mui ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ ve piˇ htawˆ le kaˇ haꞈ piˇ tsuhꞈ tuˬ ve piˇ htawˆ awˬ hk'aw lo g'a mui ve ceˇ. Maˇ mui ve law k'o 2000 baꞈ muiˉ a k'oˆ ve le. Le hk'a siˆ k'oˆ ve laˇ oˇ ve laˇ. Oˇ ve g'a keu ve ceˇ. Hk'e k'o oˇ ve g'a keu maˇ keu k'o muiˉ a k'awꞈ k'oˆ a leh le, yaˇ ehˉ piˇ htawˆ haꞈ piˇ tsuhꞈ mui tuˬ ve piˇ htawˆ ehˉ chi kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o chi teˇ hkui le กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi a laˇ-oˬ naˉ le. Hawˉ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ mawˬ ve law k'o le 1569 chi ve htaꞈ โทรศัพท์ te loꞈ la leh a ciˉ taˍ laˇ ceˇ. Le hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ shaˍ ca kaˇ bon teˇ pawˆ g'uˇ suhˍ law k'o le, kaˇ hk'aw lo mui taˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ htehˇ kaꞈ le kaˇ haꞈ piˇ cawˬ a leh, yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ mui a ve chaw peuˬ laˇ htaˇ k'o taˍ nyuꞈ maˇ muiˉ ve htaꞈ pa taw tcuhˉ caꞈ maˇ keu k'oˆ ma. Le hk'e k'o teˇ pawˆ g'uˇ suhˍ law k'o maˇ keu k'o muiˉ ceˇ mehˍ. Hk'awꞈ nawˉ mui a ve teˇ htehˇ kaˇ haꞈ piˇ maˇ keu k'o le เข็มขัดนิรภัย maˇ keu law k'o naˉ, muiˉ a ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui shu awˬ pon maˇ heˆ le, neˇ hui awˬ to a shaꞈ haꞈ shaˉ ve hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ le. Luˬ ve seˆ ve laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ g'a hpfuhˇ puiˉ law k'o kaꞈ maˇ g'a naˬ jaˇ tuˬ awˬ pon a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ faˍ ve haꞈ shaˉ ve hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ hpaˍ kaꞈ teh leh yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o htawnˍ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui nawˬ hui leh awˬ viˉ awˬ nyi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o ca geuˆ gaˇ ve law k'o ca geuˆ hpehꞈ awˬ lawn le. Yaꞈ hk'aˇ le, hkiˇ oˇ g'a yuˬ sheˍ ve ceˇ. Le hkiˇ oˇ yuˬ leh vaˆ si kaꞈ hk'a dehꞈ g'a juˆ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi oˇ htawnˍ yaˇ ca nyi la ve chaw kaꞈ le, hk'e te k'o ATK kaꞈ g'a tehˆ aˉ ve ceˇ le, g'a tehˆ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ hk'aw loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ naˉ le, htawnˍ hk'aw kaꞈ hpaw naˉ le awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ ca geuˆ leh awˬ g'aˇ ca piˇ gaˇ ve law k'o le, shu awˬ liˇ hk'aˇ teh a ve hk'aˇ suh nyi leh te k'ai hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto la ve yoˬ le. Shaˍ ca hkaˇ bon, a ma cawˬ heˆ le naˉ. Le chi chehˇ shaˍ, chi nawˬ k'awꞈ g'awˇ maˍ piˇ hpehꞈ-oˬ laˇ. Yaꞈ puiˉ chi tawˇ kaꞈ yawˇ tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ la hk'e le k'ai laˇ ve le. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ, chi teˇ hkui le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ maˬ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o hk'e, mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, a naˬ suhˍ ceuˬ tawˆ la hk'e ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ hk'e ve le, hpehꞈ hk'e ve naˉ, hk'e te leh awˬ hk'aˬ hk'e te leh awˬ faˍ tuˬ ve aꞈ nawˬ hui aꞈ shaˍ tiꞈ piˇ a laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A naˬ suhˍ ceuˬ awˉ lawˉ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e, tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˬ hpehꞈ la ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui le vaˇ si haˉ juˆ la ceˇ chaw mawˇ leh a naˬ suhˍ ceuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ le hiˉ ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e te leh paˍ kaˍ shaˍ hk'oˆ teˇ moˍ law k'o le a shaꞈ 50 hk'awꞈ hk'oˆ k'o kaꞈ juˆ laˇ-oˬ law mehˍ. Yoˬ, ngaˬ kaꞈ juˆ ve le. A ma te le k'o ngaˬ kaꞈ a shaꞈ gaˬ leh 50 hk'awꞈ hpaˇ teˇ moˍ le. Hk'e k'o, tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˬ chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, chaw mawˇ hkawꞈ chi hk'awꞈ hk'oˆ ve maˇ k'oˆ, chaw a naˍ hiˉ ceuˬ cawˬ ve le. 608 k'oˆ laˇ k'o hk'e, chaw hkawꞈ chi hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve a naˍ hiˉ ceuˬ hpehꞈ ve chaw le. Oˇ hk'e ve teˇ moˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ moˍ k'o a hk'e le juˆ laˇ ve mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ ca vuiˬ juˆ e law k'o, teˇ g'oꞈ ve a laiˉ ha baꞈ g'a juˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o ไข้หวัดธรรมดา le, tcuhˍ yehˇ a naˍ, tcuhˍ yehˇ naˍ ve a shehˇ ve awˬ tcuhˍ yehˇ lonˉ, naˍ baꞈ teˇ awˬ tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o tcuhˍ yehˇ naˍ ve le, tcuhˍ yehˇ naˍ maˇ te le k'o hk'e, mvuhˇ yeˬ hkui htaˇ law k'o chi teˇ hkui k'o, teˇ hkui hk'e le, haw kaꞈ haw te k'o teˇ hkui hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve, mvuhˇ yeˬ te k'o tcuhˍ yehˇ naˍ puiˉ ve naˉ. Shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o hk'e le, ทอนซิลอักเสบ k'oˆ le, ทอนซิลอักเสบ ve chi kaꞈ ca hpehꞈ puiˉ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o hk'e, g'awˇ piˍ lu ve le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ te leh g'awˇ piˍ lu ve a naˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te le k'o chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ pawˆ pawˆ law k'o maˇ daꞈ kehˬ ve teˇ g'uiˬ, iˉ kaˆ hk'a suh yaꞈ la ve le. Iˉ kaˆ neˇ hui dawˬ muiˬ ve chi kaꞈ maˇ daꞈ law k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o neˇ hui hk'aw li maˇ keu a ve le, naˆ tsuhˇ awˬ pfuhˇ ma maˇ dawˆ pehˍ ve oˇ hk'e ve g'a dawˬ e law k'o naˉ, ngaˬ hui kaꞈ g'awˇ piˍ lu la ve le. Hk'e k'o ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'e, mehˆ shiˍ naˍ ve le, เยื่อบุตา k'o naˉ chi mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo, mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo le awˬ kuˇ caˆ yehˇ le chiˉ chiˉ ve cawˬ ve hk'e te oˇ ve teˇ g'uiˬ a sheˍ law k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ mehˆ shiˍ nyiˉ te leh naˍ ve le. Hk'e k'o oˇ ve kaꞈ yuˬ mehˍ le, iˉ kaˆ maˇ daꞈ ve teˇ g'uiˬ yehˇ law k'o kaꞈ, awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve teˇ g'uiˬ neˇ hui leh mehˆ hpfuhˇ tsuhˇ law k'o kaꞈ ca hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o hkawꞈ yaꞈ teˇ yaꞈ a yiˉ k'awꞈ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e ไข้เลือดออก yoˬ le. Puiˉ caˇ k'aw hk'a suh laˬ taˍ ve a naˍ hpehꞈ ve, puiˉ caˇ k'aw hk'a suh laˬ ve le. Hk'e k'o oˇ ve chi teˇ maˬ ไข้เลือดออก nyiˇ maˬ law k'o chiˇ hku kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. A nyi hk'awꞈ leh suhˍ nyi hk'awꞈ chi ngaˬ hui chehˇ kuiˬ teˇ taw kaꞈ hk'a caweh cawˬ maˇ law. Hk'e k'o hk'aw hk'oˆ, hk'aw hk'oˆ k'o laiˉ kaꞈ law mehˍ le, cawˬ maˇ ve chiˇ hku hpehꞈ a laˇ k'o hk'e, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ kaꞈ naˍ ve law ceˇ mehˍ le, awˬ tcuhˉ awˬ maˬ naˍ ve, maˇ na heꞈ ve le. Hk'e k'o teˇ g'uiˬ kaꞈ puiˉ caˇ k'aw laˬ ve a naˍ kaꞈ nawˬ hui g'a faˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o taˇ vaˇ ngaˬ hui yaˇ iˉ a ve le, yaˇ aˉ hk'aw lo iˉ a ve kaꞈ hpaˍ kaꞈ hk'a leh g'a keu piˇ, g'a keu teh piˇ ve naˉ maˇ heˆ law k'o hk'e, puiˉ caˇ k'aw chi teˇ caꞈ chaw taˇ vaˇ nawˬ aˉ hk'aw lo ca cheꞈ la ve yawˇ loꞈ la leh le. Hk'e k'o hk'e ไข้เลือดออก chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ca hpehꞈ laˇ k'o chaw kaꞈ suh chehˇ mehˍ le teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ. Hk'e k'o suhˍ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o hk'e โรคฉี่หนู k'oˆ le, faˆ chaꞈ, faˆ tzuhˇ a naˍ k'o naˉ, faˆ chaꞈ laˬ ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o faˆ kaꞈ, faˆ chi awˬ hk'e ngaˬ hui chaw hk'awꞈ chehˇ k'o yawˇ kaꞈ oˇ chehˇ ve k'o hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ naˉ ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ lo aˉ hk'aw caˇ tuˬ teˇ g'uiˬ te caˇ, mvuhꞈ hk'u teˇ g'uiˬ le hk'e te te caˇ leh mvuhꞈ hk'u hkehˉ te caˇ peuˬ leh awˬ k'oˆ te k'oˆ baˬ leh awˬ hk'e maˇ hoˆ le. Hk'e k'o faˆ teˇ g'uiˬ ca k'awꞈ caˇ law k'o maˇ heˆ leh kaꞈ faˆ tzuhˇ piˇ kuiˬ a law k'o law k'o kaꞈ oˇ ve chi hk'e g'a dawꞈ g'a htawˇ heuˆ e maˇ k'oˆ le, awˬ chawˇ awˬ te caˇ ve hk'aw g'a ngawˉ e k'o le, faˆ tzuhˇ a naˍ awˬ pfuhˇ ma cawˬ k'o neˇ hui awˬ to chaw yaˇ awˬ hk'aw lo faˆ tzuhˇ a naˍ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o faˆ chaꞈ chi laˬ ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui yeˬ jaˇ yeˬ tzuhˇ faˆ pehˬ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ e ngaˬ hui a ciˉ naˉ hk'e law k'o le ngaˬ hui hkui sheh haˍ htaw tawˇ nehˉ teˇ g'uiˬ veuꞈ leh hk'e ngaˬ hui hkui sheh teˇ g'uiˬ hk'aw ve cawˬ law k'o, oˇ kaꞈ faˆ chehˇ kuiˬ awˬ te lo neˇ hui k'ai k'ai laˬ laˬ te law k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ faˆ tzuhˇ piˇ tehꞈ ve. Hk'e k'o faˆ tzuhˇ a naˍ chi kaꞈ neˇ hui hk'aw kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo suh loꞈ la puiˉ ve a naˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ hk'aw lo le a naˍ hpehꞈ hk'e ve le, teˇ hk'awꞈ le le hpehꞈ chehˇ ve suhˍ ceuˬ cawˬ ve chi htaꞈ yuˬ laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o faˆ tzuhˇ a naˍ chi awˬ le naˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon shu naˍ ve a maˇ shuˍ, yawˇ chaw hkui pehˍ duiˉ suh naˍ ve ceˇ. Suh naˍ leh hk'aˬ maˇ g'aˇ lawꞈ lawꞈ k'ai ve mehˍ le faˆ tzuhˇ a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui heh hk'aw te mi hk'aw k'ai ve kaꞈ le hkuiˉ nuˬ bawˬ hk'a dehꞈ tcuhˉ k'oˆ ve law le. Faˆ tzuhˇ a naˍ chi htaꞈ faˍ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o neˇ hui leh awˬ to maˇ chehˇ sha ve law k'o kaꞈ naˆ tsuhˇ vuiˬ dawˬ ve taˇ te ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hkui a naˍ laiˉ ceuˬ pehˬ jaˇ. A mvuhˬ nawˬ chi hk'e dawˇ a leh nawˬ hk'aˇ nawˬ mawˉ te leh nawˬ hk'aˇ nawˬ haꞈ shaˉ k'o le, naˆ tsuhˇ vuiˬ dawˬ ve maˇ hawˍ ve law k'o, na e tuˬ dawˇ a kaꞈ teˇ hkui k'awꞈ naˍ jaˇ k'ai la ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, daꞈ jaˇ ve lehˬ naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai leh le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ htaꞈ hk'a dehꞈ hto piˇ le. Hk'a dehꞈ hto piˇ leh hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi le. Hk'e k'o kaꞈ awˬ hk'oˆ a kaꞈ chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh hk'e shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ g'a cawˬ cawˇ ve. Hk'e k'o a naˍ chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e laˬ ve le hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'e k'o, a suh te aˉ k'o aˉ ve hk'a shuˍ shuˍ naˉ, chiꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ cawˬ ve le mvuhˇ yeˬ hkui aꞈ k'o loꞈ la ve. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ, yawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ nehˆ bawˬ law k'o neˇ yehˬ hk'aw kaꞈ loꞈ la ve naˉ hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve yehˬ teˇ g'uiˬ, yehˬ miˉ hk'a dehꞈ hoˆ chehˇ le hk'e k'o vuiˬ maˇ k'oˆ faˆ maˇ k'oˆ teˇ ceuˬ le le kaꞈ ca loꞈ la puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na laˇ ve le yaˇ ehˉ piˇ htawˇ mui tuˬ ve chi, yaˇ ehˉ cawˬ ve teˇ yehˬ k'a le le kaˇ hk'aw g'a keu ve laˇ ceˇ. Nawˬ yaˇ kaˇ hk'aw maˇ g'awˬ k'ai toˉ teꞈ chiˇ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ hk'aw yaˇ keu k'ai leh le piˇ htawˇ ehˉ chi maˇ keu a ve htaꞈ le taˍ nyuꞈ mawˬ ve law k'o meuˇ a ceˇ 2000 baꞈ ceˇ le. Meuˇ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ jaˇ law mehˍ le hk'e k'o, le shu awˬ pon maˇ heˆ nawˬ hui yaˇ awˬ pon yoˬ le hk'e k'o, le yaˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ, peuˬ kuiˬ hk'a cawˇ e cawˬ maˇ law mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ neˇ hui yaˇ awˬ pon le, awˬ pa awˬ e k'oˆ ve yaˇ naˬ ve luˬ ve seˆ ve chaw maˇ hpfuhˇ tcuh gaˇ ve yoˬ le hk'e k'o, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ te g'a ve yoˬ le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, Saˍtanˍ tuˉ k'o chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le hk'e k'o, saˍ caˬ hkaˇ bon maˇ cawˬ heˆ le naˍ. Nawˬ kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ law k'o, comment bvuhꞈ laˬ ve htaꞈ g'aw piˇ a loˬ le. Hk'e k'o, a miˉ htaˇ ve le, a miˉ htaˇ ngaˬ k'oˆ laˇ meuˍ ve, hk'e k'o, teˇ g'aˇ k'awꞈ taˇ loꞈ la ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ oˇ ve yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve awˬ pon le. Hk'e k'o teˇ nyi nyiˇ nyi k'awꞈ hpaw a shaˍ le chi teˇ hkui, a suhˉ teˇ haˉ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ pa awˬ e le taˇ loꞈ la ve, hk'e k'o hk'e saˍ laꞈ e bon le, saˍ laꞈ e bon, saˍ laꞈ lonˉ Martin ve awˬ nyi paˍ ve awˬ miˇ ma hpawˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ law le, taˇ loꞈ la taˍ ve 1000 baꞈ k'awꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi hk'e taˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e ngaˇ ha teˇ g'aˇ te loꞈ la ve chaw, chi ve htaꞈ taˇ laˇ ve naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le maˇ heˆ leh ngaˬ ve teˇ g'aˇ g'aˇ chaw hpu ca loꞈ la ve naˍ le, oˇ ve kaꞈ maˇ maˇ teˇ maˇ k'oˆ a laˇ mawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e aˬ miˍ toꞈ ve htaꞈ ga ve caˇ laˇ k'o chi teˇ hkui 1000 baꞈ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui leh awˬ hk'e haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ Laˇ huˍ po Laˇ huˍ le nawˬ hui k'awꞈ taˇ piˇ gaˇ law k'o hk'e, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ taˇ loꞈ la kaꞈ hpehꞈ sheˍ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ laˇ shaˍ le, shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˆ, g'uˇ suhˍ teˇ pfuhˆ leh nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ oˇ shoˍ k'ai piˇ aw le. Hk'e k'o 10000 baꞈ hpaˆ ceh g'a law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui kaꞈ 1000 baꞈ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui g'a ga taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e g'a ve hk'a shuˍ nawˬ hui kaꞈ k'awꞈ hto a laˇ ve le. Aˬ teˇ hkui saˍ laꞈ chi hpu oˇ piˇ leh awˬ hkawˇ a kaˇ oˇ hk'e ca dawˇ laˬ hkiˆ leh le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ law laˇ mehˍ le. A sawˉ kaꞈ teˇ g'aˇ te loꞈ la leh heh hk'aw chehˇ a ve ceˇ le. Hk'e te leh oˇ laˇ maˇ g'a k'oˆ ve pa taw leh hk'e k'o k'awꞈ taˇ gaˇ ve sheˍ ve chaw cawˬ law k'o le, aˬ miˍ toꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ, hk'e k'o oˇ loꞈ la kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ a. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le comment teˇ g'uiˬ te laˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw laˇ shaˍ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui leh awˬ hk'e โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ law k'o kaꞈ โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ le 0892656972 le, chi ve te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ heˆ kaꞈ 0910699998 le, chi ve te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ mehˍ le. A ma te liꞈ mehˆ bvuhꞈ aˉ leh teˇ pawˆ k'awꞈ suhˉ baˬ peuˬ law le, na bon law k'aw kaꞈ hpehꞈ te leh naˍ le. Naˆ hk'aˆ ceˇ mehˍ le, มาแล้วค่ะ ceˇ le, นพดล kaꞈ ได้ยินเสียงชัดเจนมากเลยครับผม ceˇ le. Hk'e hk'e le maˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ aw ceˇ le, gawˬ daꞈ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ kaꞈ awˬ baˬ hpawˇ k'o gawˬ ve mehˍ le, yaꞈ hk'aˇ chaw awˬ hk'aw chehˇ pa taw, a tcuhˇ haw le, ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw mui a ve รายการ caꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, Somali kaꞈ nyi ma suhˍ a feu taˆ laˇ law le, kaꞈ tuˉ a kaꞈ feu laˇ, Cesi kaꞈ nyi ma suhˍ a feu taˆ laˇ, Hpumsi kaꞈ laˬ ma peuˬ a juˆ taˆ laˇ, na bon kaꞈ le, k'o Htaꞈ kaꞈ le, nyi ma suhˍ a feu laˇ ve, Laˇ taˇ na Hkuˇ na hpaw saˍ vaꞈ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ CK hpaw ve htaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ mehˍ ceˇ, awˬ bon jaˇ le. Na siˉ mi na k'oˆ leh a hk'e สวัสดีค่ะ ceˇ mehˍ, สวัสดีครับ le. Na siˉ mi na k'oˆ leh, saˍ laꞈ ma เสื้อสวยมากเลยค่ะ ceˇ le, saˍ ma na hk'a bon aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Chehˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ le, nawˬ hpa doꞈ kaꞈ hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve kaꞈ naˉ le g'a chehˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon na miˇ, na miˇ le, laiˉ g'aˇ na vaꞈ maˇ k'oˆ, hprawˇ hprawˇ maˇ k'oˆ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ nyi ma shiˍ awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw paˇ awˬ pon le, hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ Facebook fan page hpawˇ laꞈ nawˇ peuˬ maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ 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 feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. กดไลค์ กดแชร์ te laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn sa taˇ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha bon maˇ maˇ naꞈ piˇ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, a mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ. Laˇ miˬ ve mehˍ le ceˇ. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ. Laˇ miˬ paˇ ve Laˇ hu yaˇ le. สบายดี สบายดี Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o kaꞈ tuˉ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Laꞈ nawˇ peuˬ piˇ laˇ ve suhˉ ve ehˉ nyi ma suhˍ ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ lonˉ htaꞈ keu Loꞈ lonˉ hk'aw g'a keu, loꞈ hk'aw g'a keu ve yoˬ le. G'uˇ suhˉ paˇ awˬ le nyi haˉ mui kuiˬ awˬ hk'aw kaˇ hk'aw le. Ngaˬ hui kaˇ lonˉ aꞈ k'oˆ chehˇ ve le ngaˬ hui. Mawꞈ htawꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Kaˇ keu law k'o hk'e yaˇ teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui hk'e te hpehˇ teh a ve. K'oˆ teˇ mawꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Keu k'ai ve le oˇ hk'e ve aꞈ k'oˆ ve naˉ. Le hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ, a lo liꞈ bvuhꞈ laˇ ve chi hk'e ceh teˇ mawˬ k'oˆ ma maˇ g'aw laˇ gaˇ maˇ heˆ mehˍ cheꞈ. Kaꞈ tuˉ awˬ ha ceh teˇ mawˬ ve le. Le hawꞈ na hpaw taˆ e peuˬ ve le saꞈ ca kaˇ bvuhꞈ a. Hk'e k'o, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le hk'aw meˉ laˇ leh liꞈ mehˆ maˇ mawˬ leh maˇ g'aw g'aw laˇ ve kaꞈ le venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le nawˬ hui teˇ g'aˇ le le. Hk'e k'o chaw paˇ awˬ nyi nyi k'o le, hk'aw meˉ taˍ ve 1100 hk'aw meˉ le, g'a ga chehˇ laˇ ve awˬ 90 chehˇ mehˍ le hk'e te leh, กดไลค์ กดไลค์ te laˇ ve le 880 g'aˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Laꞈ nawˇ peuˬ ehˉ maˇ k'o nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ ve le, 884 g'aˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ sa taˇ awˬ lawn lehˬ chi ma e ceh tiˉ yoˬ le saꞈ ca kaˇ bvuhꞈ a. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ maˇ na loꞈ la k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ awˬ bon naꞈ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le. Hk'aˬ mvuh chi miˬ lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, กดไลค์ กดแชร์ te leh กดติดตาม g'a te laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ le. กดติดตาม maˇ g'a te sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e, teˇ pawˆ g'a nyiˇ la kuiˬ laˇ sheˍ le. Hk'e k'o hk'e cuˬ loꞈ ehˉ haꞈ teˇ pawˆ g'a nyiˇ laˇ sheˍ. Hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ meuꞈ keu suhˍ awˬ ha feu laˇ ve le, Facebook hpawˇ lo meuꞈ keu suhˍ awˬ ha feu laˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ ga laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te ga laˇ ve le k'oˆ law k'o, meuꞈ keu suhˍ oˇ ve feu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui shu hpu peꞈ laˇ ve cawˬ law le, ma teˇ k'o ma ma le a ciˉ ciˉ naˉ. Hk'e k'o oˇ ve teˇ g'uiˬ chaw ngaˬ hui ga laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ naˉ, aˬ miˍ hpu iˉ kaˆ hpu hpehꞈ ve le. Hk'e k'o hk'e loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le naˉ, teˇ kaꞈ le teˇ miˬ le le chehˇ a ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui a shaꞈ miˬ hpawˇ law k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e caˇ mehˍ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ leh awˬ hk'e Laˇ huˍ hkawˇ naˉ k'o zuhꞈ yaˇ k'a yaˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ le. Hk'e k'o mvuhˇ nyi loꞈ e hpawˇ law k'o hk'e mvuhˇ shawˉ naꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lonˉ k'awꞈ g'aꞈ mi ve htaꞈ pa taw le, leuˉ leh kaꞈ kanˉ te k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.